Ad wen-iniɣ yiwen n wawal. Le 19, à la maison de culture Iɛeẓẓugen, ad tferǧem Zayan. Baden Baden. Ebba, Zayan ad iqṣer. La chanson-is, Baden Baden. Anda yella Ḥriruc? A yemma, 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 ad tili. Alors, nekkini ad ruḥeɣ ad walaɣ Zayan. Baden Baden, walaɣ déjà di la télévision, mazal ad walaɣ direct zdat-i. Voilà, yehwa-yi, ḥemmleɣ, ata. Mwah. On y va, le 19, Badelac, Rebbi, inchallah. Bonne continuation. Tanemmirt. Aba le 19, ad d-nruḥ akk ɣer ugala dagi-nni, d la maison de la culture Mulud Mɛemmri deg Iɛeẓẓugen, iwakken ad nwalit Baden Baden n Zayan. Mreḥba yes-wen akken ma tellam.